Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Адыгьхӏабльа район адгьылрхарджьагӏвчва ари асахӏат уыста йызлу хачӏвыта рпахь йгылу гӏахӏайхӏвтӏ агроном-эколог Швхӏагващ Артур. Сынчӏва йдырчӏаджьуа хӏреспублика апхьартаква рсатыр йалу Албыргӏан рапхьарта апны джьгарта нхараква акӏвшитӏ. Апхьара уысква лзыргаз асабиква алагерьква рпны тшпсырщарныс рылшатӏ. Адыгьхӏабльа акыт Гвымлхӏара районпӏ. Араъа рыцӏа йауацӏыху адгьыл рхарджьра йгьи арахв рхӏара нархараква ракӏвпӏ. Ауаса йцӏыхъвахауа сквшква джьгарта ацӏлауатраквагьи йрыдынхалуа йалагатӏ. Уахьчӏвала акыт ауагӏа рпахь хачӏвыта йгылу хӏсюжет апны швапшы. Адыгьхӏабльа район апны йырчвахауа адгьыл гектар 1021 надзитӏ. Ауат йрыуата гектар 207 агъын гвадз йазалырхтӏ, ячменьтагьи гектар 707 йрымапӏ. Ауат аквпшыраква ракӏвымкӏвагьи адгьылрхарджьагӏвчва анартыхв, асемчкӏа, фачыгӏв сандры йаларцӏатӏ. Уахьчӏвала гӏайыраква йрыдыргалра атахъу зымгӏва радзахьатӏ ухӏва йауаштӏ. Аудобрение ацӏапсараква хӏалгатӏ, абыжьгаква рара йапхъахауа Аллахӏ бжьыстӏ ужвы. Азджьакӏ йхъыргӏвахитӏ, ащтаква ркъьари. Уахьчӏвала акъвшваквчвара йахьагьи зымгӏва хӏалгатӏ. Аллахӏ йбзирала ужвы щардагӏвы зызпшыхуа атшыгӏвра ацӏгахра акӏвпӏ. Ужвы ари закӏ-гӏвба мчыбжьыла агвадз, ачменква хӏрылагылуштӏ, озимаква атшыгӏвра ацӏгӏагахуаштӏ. Асемчкӏаква бзидздзапӏ, зымгӏва хӏыззыпшуаз аквагьи гӏакватӏ, ужвы тшщтӏнахуаштӏ бзита, хӏахъачпуштӏ. Анартыхвква бзидздзапӏ. Хъвыжвдула комплекс «Рей» апны асенаж тацӏара йалгатӏ. Ауи апынгьи бзидздзата зымгӏва йшатахъыз апш атехнологияла зымгӏва акӏвшатӏ. Уахьчӏвала зымгӏва бзидздзата йцитӏ. Анцӏва ду йахьыла тшнахӏырхитӏта закӏгьи гӏанамышауата ари ЧС, МЧС-ква атшыгӏвра ацӏгахра хӏазцитӏ ужвы бзита. Афачыгӏв сандрыягьи бзидздзата йащпитӏ, ащапӏквагьи хъагьи зымгӏва бзидздзата йакӏвшатӏ, удобренияква аквырпсатӏ, ахъвшвква аквырчватӏ зымгӏва. Ауи апш йгӏахьшваз заджвгьи дгьаъам, адгьылква зымгӏва цкьапӏ, бзипӏ, ргӏарйарагьи хъагьи зымгӏва рхъвпшырагьи бес бзипӏ. Адыгьхӏабльа район йанакӏвызлакӏгьи адгьылква бажвпӏ. Йаназаману йатахъу анхараква ахъйарыквын, апсабара тшамрычвгьарквын ансискв сквшы адгьылрхарджьагӏвчва зызпшуа атшыгӏвра рауитӏ. Йлауцӏалакӏгьи йшаъу йаназаману йлауцӏара атахъыпӏ. Ауи йаназаману йанлауцӏара йанауагьи хъагьи зымгӏва йаквшвитӏ. Ари, ну, рахӏа йдынакву Апсуа ахъахь, Спарта ахъахьла рахӏа тӏакӏв ахӏыкъвараква аъану, ауаъа мачӏкӏ ква анаъамгӏан рахӏа йдынапӏ, ймачӏхитӏ атшыгӏвра. Арахьарат зымгӏва пстӏа бзита йгӏайитӏ зымгӏва хӏрайон, ауи ауысла адгьыл чернозем акӏвпӏта зымгӏва бзидздзапӏ. Арахьарыла ахӏвыртаква уахьчӏва чва йацӏаргитӏ бзита, ачвагьи бзипӏ сынчӏва, ачвахрагьи йалапӏ афермерква. Чвагьи бзидздзата йацӏаргатӏ, ужвы ари адынаква йаналагарагӏан ашыхӏвгьи бзи йызлуш, арахв йырфуш бзита бес аъазлуш сынчӏва. Ауи акӏвпӏта ари асквш сквш бзипӏ, ауаса йнахӏырзуштӏ азынадза, Аллахӏ йхӏвузтын. Рыцӏа йщарду гӏвымчыбжьакӏ руацӏала чхъа зхъу агъын гӏайыра квпшыраква рацӏагахра джвыквырцӏуштӏ. Арат амшква бзита йгӏакваз акваква рымщтахьла адгьылква швабыж йабгӏадзахаз йгӏалцӏла нхаракӏгьи гьаквшум. Ужвласыла адгьыл ауагӏаква ртшыгӏвра артиуашгьи йазхъвыцра атахъыпӏ. Йхӏыму договор афачыгӏв сандры йъаргуш азавод акӏвпӏ «Успенка», ара Эркин-Шахӏар. Ауат хӏазырта договорква йшыргуш, йшдарпсуш ауат. Арахьарат ужвыгьи ячменгьи гвадзгьи ауи апш дынагьи йъаргуш. Ну, араса арапны йызгуш ужвыгьи йгьаъам. Ну, йгӏайитӏ, йазцӏгӏитӏ, зъара швымайа, ахв зъарайа, йшпаъу, ужвыгьи уапшдына дгьхӏымам йъагӏгуш. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва хӏреспублика апхьартаква йрыуата 20 райхӏа рпны арчӏаджьра нхараква акӏвшитӏ. Йгӏадыршӏыцхуа рсатыр йалапӏ Албыргӏан кыт рапхьартагьи. Арчӏаджьра нхараква анадзаз хӏсюжет апны швапшы. Албыргӏан апхьарта унамшылскӏва йуылаухӏвитӏ арчӏаджьра нхараква джьгарта йшакӏвшауа. Зынла ауыла йгӏацӏашвитӏ йырпсахыз атдзакв. Январь 10 йгӏашӏарышвта араъа анхараква акӏвшитӏ. Ауи алъаха анаурала атдзакв акӏвымкӏвагьи щарда рчпарныс йахадзахьатӏ. Уахьчӏвала абар йшыжвбауа апшта арчӏаджьраква йашӏамсуата йынхитӏ, ацӏыхъва йнадырдзауазшва йгӏбитӏ хӏара, ауаса ужвыгьи йхӏымапӏ йхӏчпуш рхӏвазтӏхӏва, хӏа хӏахъазла ацӏыхъва йнадырцалтӏ. Сентябрь азакӏ хӏшгӏашылхуаш апшта дырхӏазыритӏ. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, швабыжта бзита йынхитӏ. Абар йхпахауа аэтаж аклассква зымгӏва хӏазырыпӏ, ашвква апол алинолеум тӏакӏв ыквырцӏахырквын арахь ари зымгӏва йдрахӏазырхьатӏ, ауаса ужвыгьи ари абидольква рымапӏ, йгӏвбахауа йщтӏайзакӏхауа этажква надырдзуштӏ, йаргьи сентябрь азакӏ Аллахӏ йхӏвузтын хӏгвыргъьауа хӏгӏашылхуаштӏ. Арчӏаджьраква, арыпхьара анархараква зымгӏва ргӏаршӏыцра йазынхауа «Хӏапхьарта шӏыц» хӏва йызхьзу афедерал проект апкъ йтата йакӏвшитӏ. Йдырчӏаджьуа акӏвымкӏвагьи аклассква раныргӏалща псахраквакӏ адрайдзатӏ. Амацӏауырта апны ахъышвква дрыщардатӏ йгьи йшхӏагӏахушыз апшта апотолок рыцӏа йщтӏырхтӏ. Амастерской, ачкӏвынчваква анхуз акабинет гӏвбата йагӏвхӏшан, «Успех каждого ребёнка» апроект хӏалата йхӏымапӏ, ауи кабинет азалхӏхтӏ ужвы, йгьи ачкӏвынчваква анхауа кабинетгьи кӏьыдата йхӏчпахтӏ. Уадыргӏвана рчгӏвычаква акӏнархӏауа, асабиква рчгӏвычаква акӏнархӏауа йазалху амата йхӏчпатӏ, гӏвызджьарта йагӏвыршатӏ апсачкӏвынква щти ачкӏвынчвакви рчгӏвычаква йалапсамкӏва йшкӏнахӏазлуш апшта, дасу йчгӏвыча зынла йадзхъагылта йшгӏарахвхуаш апшта гӏвбата йырзыхӏчпатӏ. Хӏгӏайуамцара хӏапшитӏ, хӏа йхӏхъазымкӏвагьи анчва абачва йрыуата йхӏымапӏ йазалху уагӏа, йгӏайуамцара йапшитӏ рчӏаджьраква шакӏвдыршауа. Зымгӏвадзугьи ргвы йнадзауата йырчпитӏ уахьчӏвала. Йшхӏтахъу апшта зымгӏва хӏзырчпитӏ. Зныкӏ ахъазла йхӏзырчпушмищтӏ хӏвагьи хӏазхъвыцуан. Проект закӏыта йырчпатӏ, ужвы йаналагахта рчӏаджьраква анакӏвдыршауа асхъан араса йхӏпсахквуш зынла йгьхӏзымдыруазтӏ, йаналага асхъан аъагьи анас йчпазарквын, аъагьи араса йчпазарквын, аъагьи анас йчпазарквын хӏхӏвунта йшхӏхӏвабырдзакӏыз апшта йхӏзырчпахтӏ зымгӏва. Ари апхьарта 1969-хауа асквш агӏан йрыухватӏ. Ауищтара сынчӏва йгӏаларгаз арчӏаджьра цӏолаква рапш гьамбасызтӏ. Ауи йгӏалцӏла швабыж йатахъдзата ари ауыс акӏвшитӏ. Арчӏаджьраква йанрыламгасыз асхъан швабыжта щарда чпачӏвыта йхӏыман. Хӏсвет гьамуазтӏ, сквш бжакӏ цӏитӏ апхьарта адыргылищтара. Ауищтара зынгьи рчӏаджьра йгьаламызтӏ, йгьи аклассква йлащцарахун, дына амш тӏакӏв гӏахъващхазарквыныз аклассква лащцарата йахӏыркӏуаш гьхӏымамызтӏ, апроводка йгьамуыхуазтӏ, линияква закӏгьи йшчӏван йгьамуазта лащцаран. Щардан йхӏымамыз, чпачӏвыз щардан. Хӏотопление зны рчӏаджьра анырчпа асхъан рыцӏа йагъьхан, ауи апхъала йгьамуазтӏ, ауыгьи адзы, ну, зымгӏвагьи рчӏаджьра ртахъын. Ари хӏаналашва асхъан швабыжта хӏгвыргъьатӏ. Зымгӏвадзугьи сабиугьи Анчва абачвазтынгьи, хӏара хӏакӏвызтынгьи швабыжта хӏайгвыргъьатӏ. Йаухӏварыквын ужвы рчӏаджьрата йауыз щарда цӏуата йатахъын. Арчӏаджьра нхараква адзакӏвшауа тлахан, арыпхьара дакъикъа заджвыкӏлагьи йгьапымшвтӏ. Апхьагӏвчва йатахъу зымгӏвала йадгалата сабигӏзарта тдзы апны йапхьатӏ. Апхьара, асабиква рапхьарагьи сахӏат заджвыкӏлагьи йгьгӏашӏамстӏ. Уахьчӏвалагьи лагерьгьи хӏымапӏ. Хӏынхара закӏлагьи йгьгӏашӏамстӏ. Йара ауи апны хӏшӏа анхӏыргӏалыз гӏальаматта хӏынхатӏ. Анхараква сентябрь мыз йаквшвауата йалдыргара рмурадпӏ. Ауи акӏвпӏта хӏыззнайуа апхьара сквш асабиква бзита йырчӏаджьу, пшдзата йалыргу апхьарта йгӏахъынхӏвыхуаштӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза-Хӏабльа акыт абзазагӏвчва уыжвласыла медицина цхърагӏара арадзуш ФАП хӏазырхуштӏ. Швапшы йащтагӏайуа агӏвыра. Зуыхвара асквш 2015 йалагаз ари АФАП ахъйари анхара джвыквнацӏари атащахӏахаз йыршвхӏаусыгӏвахаз абзазагӏвчва щарда цӏуата йыззпшуа амедпункт архъйара быжь-сквшала йнанарыскӏьатӏ. Йагӏвсыз асквш Къарча-Черкесла амедицина йасквшта йщаквгылан, йгьи ауи апрограмма йалашваз Абаза-Хӏабльа афельдшер-акушер пункт мызкӏыла абжараква надырдзахуашта йаквдырпшитӏ. Уацӏыхъван щарда цӏуата ауи агӏахътӏра йазпшуа акыт абзазагӏвчва медицина цхърагӏара штыдрадзуш апшта. Абра апны уже вопрос йгылу абари электричество акӏвпӏ. Согласовать рчпитӏ. Районгьи республикагьи согласование рчпитӏ, ашӏадрышвтырц ахъаз асвет. Уже абара апны мечквакӏ аъахпӏта недоделкаква рчпуштӏ, мызкӏыкӏ йакӏныс ужвыгьи. Рцӏыхъва хӏтагылапӏ, абар даргьи ачкӏвынчва йырчпитӏ. Всё для народа строим сами, вот ближайший где-то месяц. Зымгӏва ауагӏа рыхъазла йхӏчпитӏ. Уыжвласыла мызкӏ ауацӏала анхараква зымгӏва лхӏыргушта йаквхӏырпшитӏ. Ауысква райхӏара хӏырхъйахатӏ. Йгӏанхахыз ауи апш йгьбаргвым. Адзы, асвет агьиква ашӏахӏрышвхырквын йхъйуштӏ. Грушка амуниципал агӏаныршара йаланакӏуа архьарат акытква рмедпунктквагьи ФАП шӏыц рзыргылрала апрограммаква йрыларцӏата акӏвпӏ йшаъу. Абар апны уже ахьу кытква рпны Грушки, Малоабазински закӏыпӏта ФАП закӏыпӏ йхӏыму пунктуа, ауыгьи аварийном состоянии йгылапӏ, апны уже ауаса унашылхгьи ауыхуамта, мшкӏы йгӏайын Дапӏантагьи Грушкагьи хӏаларцӏарныс рхӏватӏ ФАП шӏыц рчпарныс. Ари хӏагылу апны ФАП ауи 61 квадрат йнадзитӏ по площадьла, Дапӏанти Грушки 80 квадратных метр чпарныс рхӏватӏ хӏаларцӏарныс. Йгӏайын апны местагьи хӏапшытӏ, йгӏадыргылуаш йахагьи вес расположениеква рчпан, йапшын йцахтӏ, уже решение хӏазпшитӏ. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 2,96,58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Джандубаева зхьзу Псыжвкыт аурымбжьара апны йгӏаджвыквырцӏаз рчӏаджьра нхараква заманкӏла йзашӏасыз, йашвхӏаусыгӏвахаз йгьи йнадырдзахра анырмураду азцӏгӏараква рджьауапква хӏырзыпшгӏатӏ хӏсюжет апны. Джандубаева аурамбжьара амгӏва щарда цӏуата арчӏаджьра йазыбжан. Йагвныргӏвымыз аурамла уныкъварныс йгьмайрамызтӏ, аква ангӏаквара амщтахь рыцӏагьи йайчвахун. Джандубаева аурамбжьара тшчӏваракӏ апны арчӏаджьра нхараква акӏвдыршан ари абаргвыра рхъаштылхтӏ. Йгӏвбахауа ашӏчӏвара абзазагӏвчва уахьчӏва йъагӏадзазгьи арчӏаджьра нхараква йрызпшыркӏвитӏ. Араъа дцагаква тарцӏатӏ, адгьыл дыррайшан ауыла зымгӏва ашӏастӏ. Ауаса йшгӏацӏцӏызла, йнардзамкӏва йгӏанхаз ауыс абзазагӏвчва рыцӏагьи ргӏапсара йаланархӏатӏ. Ари абжьара йгӏаджвыквырцӏан йтарцӏарныс асфальт рхӏван. Абжа тарцӏатӏ алъаныкъвакӏ. Арахьари алъаныкъва апрельква, мартква йаквшвауата йтахӏцӏахуаштӏ рхӏван йгӏанырыжьтӏ, йджвыквылхын. Аква ангӏаквауа аслив арыла йгӏайитӏ йшабгу, амгӏвала йгӏайитӏ, аслив йырчпазла йгьцум. Йчӏыгвитӏта йшабгу йчӏыгвхьан, таразта йгьтыцӏхуам. Ашӏадны йаквырцӏара атахъыта йырчпушыз каждый двор апны йгьрымчпатӏ закӏгьи, йгьхънагӏвум закӏгьи, всё йахъхътӏыта йгӏанырыжьын йшабгу, амусорта йгӏанагуа шабгу танагумца, йачӏыгвитӏта арыла йгӏаджвыквылхитӏта аква ду ангӏаквауа агӏан угьзымгӏвайсхуам, угьызныкъвахуам. Ауи акӏвпӏ, йырчпушызгьи надмырдзатӏ, йхӏчпуштӏ рхӏван йгӏаджвыквырцӏан, щапӏыла угьызбжьысхуам. Абзазагӏвчва зрыгвжважвауа ауыс йалахьу гӏахӏырдырырныс тшизынахӏырхатӏ Абаза район ахъада йтарагылагӏв Хъсал Тимур. Ауи йшихӏвауала, ауыхварала министерство йгьи ЖКХ Абаза район администрация ангӏалра рыдырчпалтӏ. Хӏызту асквш Джандубаева аурам йгӏвбахауа ашӏчӏвара арчӏаджьра зланадырдзуш ахча шгӏарыртуашла. Уахьчӏвала асмета йапщылу апхьадзараква гӏадырнахвитӏ. Ауат апхьадзараква щаквдыргылырквын акӏвпӏ анхараква джвыквырцӏарныс лшара анрымазлуш. Хъсал Тимур йгӏаликӏгӏатӏ аурамбжьара ацӏыхъва йаныргӏалу аспорт площадка апахь амашинаква ргӏашӏасыртаквагьи йазалхта йшыруыхуш. Ауаса абзазагӏвчва ужвыгьи тахъыракӏ рымапӏ щарда цӏуата йызлагӏадыргвыгъаз асабиква ъахъвмаруаш шӏыпӏакӏ рзандыргӏалырныс. Уахьчӏвала адцагаква ъащтӏарцӏахьаз, ауаса ахъагӏваква ъарымтыз йгӏалцӏла абзазагӏвчва машинала рыкӏьадугква гьызтшкӏаралхуам. Ауи йгӏалцӏла дасу йшилъакӏьуала тшаквйыргӏапситӏ, азджьакӏ кырбыджь тарцӏитӏ, азджьакӏгьи ахвква аквырцӏитӏ. Также для удобства к подъездам жителей будут на водоотводные лотки ложиться железные крышечки, Абзазагӏвчва рыхъазла йштынчхуш апшта адцагаква айха йгӏалхта ахъагӏваква рыквырцӏуштӏ. Дасу йгвашв, ймашина ацӏайыргылуа агвашвхвыцква зымгӏва рпынгьи йырчпуштӏ. Ауи зымгӏва 2022-хауа асквш тымцӏскӏва йхъйуштӏ. Джандубаев аурам апны анхараква зымгӏва алдыргуштӏ. Году мы планируем завершить полностью все работы по улице Джандубаева. Уахьчӏвала анхараква йалымгаскӏва адцага хъгӏва йгьауам. Ауаса гвынгӏвырапӏ йщаквгылза аща йрыгӏапсауа абзазагӏвчва ласы-ласы анхараква акӏвдыршара шыртахъу. Хӏаргьи хӏажвытӏ, хӏщапӏквагьи хӏыхьитӏ, хӏпчкӏлакшауа хӏбжьыцӏитӏ. Тарас йшаъазгьи рыцӏа йагъьхын, по-моему, йшырчпаз ацкӏыс, уже йзырхаз ацкӏыс. Ауи акӏвпӏта йырчпушызтын хӏазпшитӏ. Гьаъам закӏгьи. Аурам ацӏайква хӏыцта хӏгӏагварцӏитӏта всегда йкӏахӏитӏ, везде хӏахъвыпӏ. Хӏколяскаква вообще йгьхӏызныкъвыжьуам, каждый раз коляска разнаква гӏахӏахвитӏ, ачархква таразта йшныкъвуш апш. Ква гӏакварыквын вообще адзы ргӏайитӏ. Ацӏайква тынчта йгӏагварцӏта йшзыхъвмаруаш апш, хӏаргьи тынчдза, машинкаквагьи хъагьи вообще закӏгьи йгьныкъвум таразта. Салыздыргӏа, дара ацӏайквагьи всегда рнапӏквагьи рщапӏквагьи хъагьи йчвдырццитӏ, везде хӏахъвыгӏваца. Йхӏтахъыпӏ рыцӏа ласыта йхӏзырчпарныс, каждый раз йгӏахӏархӏвитӏта, йшырхӏвауа апш йгьырчпахуам, йхъыргитӏ с каждым разом. Уже хьари аурамгьи амгӏваквагьи хъагьи рчпатӏ, хӏпны никак йгьгӏадзум. Йтащахӏахаз арчӏаджьра нхараква абзазагӏвчва швабыж йдрыгӏапситӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат ракӏвпӏ ансимшара айныкъвауа, ахӏатлара зымгӏва зылсуа. Нам уже давно обещали отремонтировать дорогу, проложили водостоки. Щарда цӏуата хӏгӏадыргвыгъатӏ ари амгӏва дырчӏаджьырныс. Адзы злацара атахъу ащта декабрь мза агӏан йырчпахьатӏ. Йащтагӏайуа анхараква хӏрызпшуамца хӏгӏапсатӏ. Адцагаква асабиква ташвитӏ, ауи йгӏалцӏла спа йанакӏвызлакӏгьи щамхъаква чвырццыпӏ. Асабиква удын рыквымшвауата аплощадкадза хӏгьзыцум. Асаби коляскаква ари амгӏва апны йнурыкъварныс швабыж йбаргвыпӏ, хӏкъаругьи аквхъум. Зныбыжь наскӏьахьу абзазагӏвчвагьи араъа аныкъвара рчвхӏалъапӏ. Псыжв кыт апны аурамква райхӏара дырчӏаджьтӏ. Хӏара хӏчӏвы ауыс гьацкӏвахуам. Заджвы йхӏвитӏта апрель мза агӏан йырчпара атахъын, йгӏвыджьхауа декабрь мза агӏан акӏвта йхӏвитӏ йанырчпуш. Йырхӏвауа азаман йанакӏвызлакӏгьи йахъыргитӏ, хӏара хӏазпшуамца хӏгӏапсатӏ. Анхараква рхъа джвыквырцӏазарквын, ауагӏа закӏ шырчпауа рбарыквын, арчӏаджьраква цӏхъвакӏ шрауаш агвыгъара гӏархьыдзушын. Уахьчӏвала аурамбжьара аща шаъула ауагӏа зыргвыргъьуш мачӏпӏ. Всё делается по ГОСТу Российской Федерации. Анхараква зымгӏва Россия Федерацияла йлыху а-ГОСТ йгӏанахӏвауа йаквхта йдырхъйуштӏ. Экспертиза зчпауа, анхараква рнадзара зырхъвыхуа хӏымапӏ. Зымгӏва ауат рылапш йыцӏазлуштӏ, йакӏвшуш арчӏаджьра нхараква рнадзара дырхъвыхлуштӏ. Российской Федерации проводится всё качественно по ГОСТу. 250 метра гврата йызму Джандубаев аурам амгӏваква рырчӏаджьра хӏызту асквш ауацӏала йнадырдзахра рмурадпӏ. Ауаса адгалра азцӏгӏараква ацӏакӏвдыршауа агӏапсара зымгӏва зылсуа абзазагӏвчва ракӏвпӏ. Тимур Альбина, Бердиев Расул, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Йалакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква алдыргатӏ апхьартаква рпны. Малоабазинск апхьартала ауат шакӏвдыршазла йылхӏвауа хӏаздзыргӏвыпӏ апхьарта аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Тластанкъвыл Индира. Ари асквш архъвыхраква хӏрылгатӏ. Аллахӏ йбзирала бзита йыркӏытӏ зымгӏвагьи, зымгӏвагьи йахъыстӏ йызхъысра атахъыз. Йжвизхауа класс цгӏвы гӏалгатӏ, зымгӏвагьи йыртахъыпӏ Ставрополь амедицинский колледж ацӏалырныс. Йа-Аллахӏ, йыртахъу йырмураду зымгӏва гӏарыдарахӏв. Жвбахауа классгьи жвагӏвы гӏалгатӏ. Ауат абжа жвабахауа класс йгӏайныс ргвыгъапӏ, абжагьи аколледжква йцаныс ргвыгъапӏ. Йа-Аллахӏ, ргвы йту зымгӏва гӏарыдархӏв, йшыртахъу апш зымгӏва акӏвырша. Йжвизхауа класс зымгӏвагьи бзита йапхьун, хпа аджвгьи гьйымамызтӏ, зымгӏвагьи 4, 5-ла йгӏалгатӏ. Аэкзаменквагьи йара ауаса йыркӏытӏ, ауаса институт йцарныс аджвгьи йгьырмурадымызтӏ, зымгӏвагьи колледж йцуштӏ. Урышв бызшвала зрыпхьаз арыпхьагӏви математикала зрыпхьаз арыпхьагӏви Аллахӏ дырзыразхатӏ, ауат рекзаменква ракӏвпӏ йыркӏыз, зымгӏвагьи бзита йыркӏытӏ. Архъвыхраква налдырга амщтахьла хӏреспублика апхьартаква рпны чкӏвынргӏа рапхьара йшалгаз гӏазырцӏабыргуа ашвъаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Июнь 25 Абаза район апхьартаква рпынгьи агвыргъьахъвква акӏвшатӏ. Ари атшын чкӏвынргӏа рыхьызла ажва пшдза щарда рхӏватӏ. Ауат сквш щарда зылапш йыцӏаз арыпхьагӏвчва йгьи анабачва рызхӏвахӏвуан. Сынчӏва Абаза районла 11-хауа йгьи 10-хауа аклассква йгӏарылгаз чкӏвынргӏа 143 йнадзитӏ. Ауат дасузлагьи квтараквакӏ, мурадквакӏ рымапӏта зымгӏва шгӏардахӏвуаш, рымгӏва шлашара злуш шырзыртахъу быжьгатӏ. Хӏызту агӏамта пхныпӏ, ауаса йанаъазара апхьара уысква лзыргаз асабиква апхын пшыхь пшычви ахӏауа цкьи рыгвква рындырчвгӏитӏ, алагерьква рпны тшпсырщитӏ. Малоабазинск апхьарта йынхауа алагерь апны сынчӏва саби 35-гӏв тшпсырщитӏ. Йджьащахъву рымшква рпны аргылчвква гыларта ду ддыркӏитӏ. Тахъыра ду гӏазырбауата ауат рпны джьгарта йгӏахъвмаруа ахвыцква йгӏадырбауа атурасква йыргвапхадзахуата, дара бзидздза йырдыруа ауыс, арыпхьагӏви апхьагӏви разазаъаща йазынарху амшыркъвара ргылчвква йрылата йгӏахъвмаритӏ. Новый учитель в нашей школе. Здравствуйте, дети, садитесь. Сегодня у нас будет урок знакомства. Я буду читать фамилии из журнала, а тот, чья это фамилия встаёт и говорит «здесь». Понятно? Здесь. Кто здесь? Понятно. Моя... Что понятно? Моя фамилия понятна. Настя, понятно. А, понятно. Здесь. Поняла, присядь-ка. Здесь. А ты чего встала? Фамилия у тебя какая? Присядь-ка. Ацӏайква зымгӏвагьи гӏайитӏ, йхъвмаритӏ. Квест-играква хӏымапӏ, викторинаква хӏымапӏ. Ацӏайква рхъчквагьи, рхъцӏаквагьи гӏаркӏьитӏ азджьакӏ. Амш анбзиу ажвора ртайцӏачӏвитӏ, йщтӏалитӏ, тшарыпщитӏ. Ужвыгьи сценкаква дара асабиква йдыргылитӏта йгӏахӏдырбитӏ, уарад рхӏвитӏ. Авоспитательква, авожатаквагьи играква 12 июня хӏыгӏвстӏ, ауи зымгӏва сценка дыргылын, ауи йхъахӏхтӏ, йгӏахӏдырбатӏ. Згьагьара йгӏаншауа джьащахъвара ду аззыму, азцӏгӏара щарда зхъа йту асабичкӏвынква йыргӏвуа асуратква рапшта рбзазарагьи швыгазигӏвала йалалкӏкӏгӏитӏ. Быхьыз ачӏвыйа? Сара сыхьыз Эльмира. Йбгвапхума араъа алагерь бгӏасра? Щта, араъа швабыжта йбзипӏ. Йшвгьрычпаквауа? Ну, хӏара хӏхъвмаритӏ, эстафетаква хӏчпитӏ, ачӏвыйа ужвыгьи. Ну, сценкаква йхӏчпитӏ, уарад хӏхӏвитӏ, хӏгӏахӏвитӏ. Йауаштӏ. Байара йзапш класс бгӏалгата йзапш класс бцушйа? Йхвбахауа класс салгатӏ, йзбахауа класс сцуштӏ. Бандухара йара йбмагӏанхушйа? Врач. Сара йстахъыпӏ врачра. Йачӏвыйа ауаса йызгӏалшәхыз? Ауат йбзипӏ, ну, агӏвычӏвгӏвысква. Дырбзихитӏ ауи? Дырбзихитӏ, щта. Йымкӏчӏву арт ахвыцква абзазара йазгӏашыкъта, йхътӏу йцкьу ргвычкӏвынквала ауи йайгвыргъьауа йакӏвыргашитӏ алагерь апны атшпсщараква. Агӏахӏврагьи швабыж йазычпапӏ. Ауыжвгӏанчӏви артистква руарадква тшрыцырчпауата тшыззырбжьахьу гӏадырбитӏ. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалаз хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса хӏэфир йащтагӏайуа анатра дакъикъаквакӏла швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала шӏыпӏаквакӏ рпны пстхӏва хъызлуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 24-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 12 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 24 йнадзуштӏ, ацӏх 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 12 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла пстхӏва хъызлуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 24-дза йпхуштӏ, ацӏх апхара градус 21-дза йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 12 метракӏ йнадзуштӏ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.